Ā, tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. Anei ētehi mea hei whakaaro māu. I mua i te tīmatanga i tētehi atu nama. Ka pai ana te āhua haere o ngā nama, ka pai te āhua ki a koe. Ahakoa he moni āwhina i te kura, he moni mōkete rānei. Ēnei āhua ka pai mōu a te wā. Kāore tēnei nama, te mea te nama, e pai. Māu tonu, hei mōhio ake tōu nei āhua. Tēnā ka taea, kāore rānei. Kia mātau ki ngā ture a te penapena pūrea, pūtea. Ngā moni āwhina i a koe me ōna āhua. Ā pēhea te roa o te wā ka taea e koe te utu? Kāore koe e mōhio ka pēhea te āhua ki a koe ka titiro whakamua. Ka hē ana ka pēhea te utu i ēnei nama. Kāore e kore ka rerekē te utu haere. Tirohia ngā kōrero penapena pūtea āwhina i www familybudgeting dot org dot nz.